Bâgi dâ' adâ' ro la ètemmo, kan? Masa' cè' lega dhiyâ, Pak, kèng. Wah, kok. Ghulâ bân panjhennengngan lambâ' mon ghi' asakola, ro. Mènggu kèna' satèya kèna', mon ta' pas aghulur, yâ, dhâri pèrakka. Kè Holil enga' ghânèka kèya. Malarat apangghi bân rajâ, ghuru. Kan mangkana, ro, napa' kaka' Anton, ghuru. Iyâ, bâk ro-morowan kèya, ra, jhâ' rèng ghâllu, ro. Kèng sabbhâr, Kè Holil, ongghu, ra. Mon engko' ta' bisa, jhâ' ongghu, ra. Mon engko' dinah bângo' ta' nya'-bânnya' sè anyama onjhângan, pokokna sè penting bisa tatemmo bân binè bân malem. Ghâllu, ro. Ghâllu kana' ongghu, ra. Iyâ, mon dhi' ghulâ bân malem mesthè tatemmo. Makè pon kajhâbhâ dân ghulâ bisa. Anapa? Karena akses, akses. Bân tao ka akses, yâ? Bânnè askes kèna'. Akses jalan, yâ, maksodda ro, yâ, jârèya, ra. Engko' orèng padâ ta' tao kèya. Yâ, jârèya, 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 jârèya. La, akses ro maksod sè nojjhu ka bengko, ghuru. Aghuru ceppet. Bisa ghulâ ngebbhut sanèka, ghuru. Nèngghi dhâri Bhângkalan ka Compo' 2 jhâm dâpa', marè jârèya nyabbhur sakejjhâ', tèdung bâdâ, yâ, ro. Maksodda nyabbhur tanang, ro, ka ano. Bânnè ghun Kè Holil, malolo mon Kè Holil kan odi' dâpa' ka Compo'. Ghun odi' bâriyâ marè ghânèka karè sè mangkana polè. Enten ghulâ enten ta' odi' nyabbhur, nyabbhur maksodda ro nyabbhur tanang, Pak. Iyâ, jhât ghulâ jhât ta' èkabhuto pangajhiânna mangkèn bân empèyan. Jhât èkabhuto tandhinganna Kè Holil. Kèng arè la ro-morowan, la arèya nyamana jhâ' sakènga moson la èlang rèya. Ghâllu. Jhâmo la karè ajhâmo engko'. Ghâllu, ra. Jhâ' rèng nyoson acara sala. Coba, coba di-budi, kan ghulâ pagghun neng è attas bân Kè Holil. Dâ' remma kobâsan sampè' marè, ta' ènggi? Arè mon pagghun karè sèngko' arèya, aro la ngandhâng la, molè ghânettong la. Ko' bânnè ta' tao, ko'. Molè sakalè kakabbhi. Ayo berikan contoh yang terbaik. Kana' poto sanèka kèya dhâbuna Kè Holil ghellâ'. Empèyan jhâ' ghun bur-lebur nyoro ngajhi ka na' poto. Empèyan ngajhi kaadâ', ana' bhâkal ngajhi. Empèyan jhâ' ghun bur-lebur nyoro na' poto, nyoro binè abhâjâng. Empèyan dhibi' ta' abhâjâng, malarat sè atoro'a. Empèyan ngoca' ka na' poto, jhâ' bur-lebur, empèyan nèngghu ojhung, empèyan neng bunadâ, dhu dhâddhi apa? Bâ'ân jârèya. Jhâ' ko' ta' entara bât-nabât san-kasanaghi, jhâ' ongghu ra. Ko' tako' èkomoso bân dinna' ta' èonjhâng polè ko' dhâggi' ko'. Ajâ' arè adâ' pegghellân. Jhân Kè Holil ghellâ' rèya. Engko' ghun nerrossaghi. Nomer 2. Lagi, anèka malem polana pon. Ghulâ ghi' ngallèyaghi, yâ. Enjâ' ongghu, ngallèyaghi. Maksodda ngallèya ka compo', ro. Iyâ, maksod molè ghâllu, marè maghrib ghulâ mangkat polè. Padâ bhâi rèya ghâllu, ra. Kèng ghun ta' enga' Kè Holil, jhâ' engko'. Kèng ghun tamaso' iyâ bâk pendhânan kèya, dâ' iyâ, ro. Lha, jârèya panèka bhâlâ ngèssè'èn kèra. Enjâ' ongghu. Kè Holil ka kanto terkenal. Hairuddin ka Bhângkalan, dâ' iyâ, ro. Poropan la, ka. Tello', dâ' iyâ. Samalem duwâ'ân. Ongghâ kaduwâ' ghi' kola satèya samalem. Ongghâ ghi' la. Èngghi, kellar kaduwâ' kola satèya. Mon ri'-bâri'ân sèttong bhâi ngaleppek la. Mon satèya la endâ' kaduwâ' kola. Bisa la. Maksodda ghi' tegger, ro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. الآية، صدق الله العظيم. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè sa'at mangkèn sami-sami hadir è ka'dinto tempat, utamaèpon sè bhâkal molang ajunan Kiai Haji Khairuddin. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget tamolja'aghi, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget ta'zimi. Ajunan sè molja Kiai Muhammad Rawi, ajunan Kiai Haji Fawaid, Talib Jam'iyah Sholawat Al-Bustan, sè ampon mimpin pamaosan sholawat dâri awal, bân sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, è kasempadhân samangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir bân èkasokanè alèngghi asareng apolong è ka'dinto tempat dâlem kabâdâ'ân sehat. Lebbi-lebbi apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir bânnè coma apolong è dhunnya, tapè apolong sampè' ka akhèrat. Sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi èssèna sowarghâ. Sholawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân sholawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, moghâ mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng sè tekka hajhât dhunnya bân akhèrat. Kalabân sholawat ka'dinto kaulâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè ta' nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, bân èpamaso' dâ' ka sowarghâ bi ghairi hisab. Amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Terlaksana pengajian umum dalam rangka menyambut Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sadhâjâ bisa'a ngaollè kamolja'an, bisa'a nèndhâ pan-saponapan kasaèyan-kasaèyan sè ampon ècontowaghi bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Apa-napa mè' saka'dinto para rabu, ada beberapa hal sè bi' Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sengaja èkalako. Ka'dinto ca'èpon ulama, kalabân tojjhuwân Kanjeng Nabi nèka ta'lim, ngajhâri, molang dâ' kaulâ ajunan. Ada beberapa hal yang dilakukan oleh Baginda Rasul sè èkalako bi' Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu, kèng kalabân tojjhuwân ma'lè kaulâ bân ajunan nèka bisa ngalako jhughân. Conto, dalam permasalahan orèng sèdhâ, neng Sahih Bukhari nèka èdhâbuwâghi, "كان النبي صلى الله عليه وسلم يكثر ذكرها، وربما ذبح الشاة فيقطعها أعضاء، ويبعثها لصدقائق خديجة." Kanjeng Nabi nèka para rabu, saamponna Sayyidatina Khadijah wafat, Kèngèng sataon dhâri wafatta Siti Khadijah, Kanjeng messa dhâbuna, Khadijah jiyâ ta' toman masakè', Khadijah jiyâ palèng ato'at dâ' ka lakè. Siti Khadijah wafat, bi' Kanjeng Nabi èkacarèta'aghi kabhâghusânna Siti Khadijah nèka ta' bu-ambu. "Wa rubbama dzabaha asy-syata fa yuqatti'uha a'dha'a." Bahkan bânnè coma nyebbhut kabhâghusân, terkadang Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu nyambelli embi'. Embi' ka'dinto bi' Ghustè Kanjeng Nabi ètogel èpanè'-kènè'an. "Wa yub'itsuha li sadaqaiki Khadijah." Pas embi' nèka èbâghi dâ' ka ca-kancana Siti Khadijah. Èghâbây sadhâkana Siti Khadijah. Hadirin, anapa Kanjeng Nabi mè' nyebbhut kabhâghusânna Siti Khadijah ketika Siti Khadijah nèka wafat? Karena neng hadis laèn sanèka, "Hadza ma athnaitum alaihi khaira wajabat lahul jannah, wa hadza ma athnaitum alaihi syarra wajabat lahun nar." Orèng matè nèka mon bi' sè odi' èsebbhut kabhâghusânna, èkabâlâ kabhâghusânna, èkoca'aghi kabhâghusânna, maka sè sèdhâ nèka bi' Allah èpasalamet. Orèng matè nè mon bi' sè odi' èkabâlâ kajhubâ'ânna, èca'-koca'è kajhubâ'ânna, èkarasan kajhubâ'ânna, sè sèdhâ nèka bi' Allah bhâkal èsèksa. Lè Siti Khadijah nèka la bi' Nabi Muhammad mè' èkacarèta kabhâghusânna. Ma'lè Siti Khadijah maso' sowarghâ, èngghi. Ma'lè Siti Khadijah salamet. Hadirin, Siti Khadijah nèka tamaso' Ummul Mukminin, rèng seppona kaulâ ajunan bingkèngan è sowarghâ. Dhâddhi kaulâ bân ajunan bingkèngan maso' sowarghâ nèka rèng seppona sadhâjâ Sayyidatuna Khadijah. Siti Khadijah nèka pastè maso' sowarghâ dâ'-adâ' bingkèngan. Apa-napa mè' sebbhut kabhâghusânna? Bânnè ma'lè maso' sowarghâ, bânnè ma'lè salamet Siti Khadijah. Siti Khadijah nèka la pastè salamet. Terros, napa faidana Kanjeng Nabi asadhâkaè Siti Khadijah? Siti Khadijah èkabâlâ kabhâghusânna. Ka'dinto ta'lim, ngajhâr. Kanjeng Nabi nèka molang dâ' kaulâ ajunan, mon bâdâ orèng matè jhâ' kabhâghusânna la kabâlâ. Samarèna Kanjeng Nabi nèka ngalako, samarèna Kanjeng Nabi mempraktekkan, pas Kanjeng Nabi baru messen, "Udzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim." Mon bâdâ rèng matè, kabhâghusânna la kabâlâ, kajhubâ'ânna jhâ' sa'-kassa'. Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu ngalako kaadâ' baru marènta. Kanjeng Nabi ta' toman makon kecuali ngalako kaadâ'. Makana neng sèttong hadis, "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Saya adalah orang pertama yang akan melakukan apa yang saya perintahkan. Nabi Muhammad ta' toman makon, ta' toman nyoro, kecuali Kanjeng Nabi nè ngalako kaadâ'. Makana Kanjeng Nabi nèka è Mekkah kurang lebbi 13 taon, è Madinah kurang lebbi 13 taon, 26 taon jumlah keseluruhan Kanjeng Nabi ka'dinto nyebarraghi Islam. Sampè' mangkèn Islam nèka pagghun dâpa' sajân rajâ. Apa-napa ma' sanèka? Kanjeng Nabi ta' toman marènta, kecuali Kanjeng Nabi nè ngalako kaadâ'. Mangkana tajem, Ka'. Persis kaulâ bân sampèyan. Orèng èsoro kabbhi, sè nyoro ta' alako. Apa kan èngghi, kan? Jhâ' sampèyan mon ka ana'na, "Jhâ' maèn HP tho', na'-kana' kènè' ta' ollè." Kèng sè nyoro, "Halo, guys, jangan lupa tap-tap layar, ya." Ta' kèra mandhi, para rabu, ta' mandhi. Arapa ta' mandhi? Karna kaulâ bân ajunan nyoro, sè nyoro ta' ngalako. Kaulâ bân ajunan alarang, justru sè alarang alako kaadâ'. Ta' kèra mandhi mon sanèka. Mangkana kaulâ mon acara imtihan ngabâlâ, empèyan mon terro ana'na bhâghus, ta' osa bânnya' nyoro empèyan. Empèyan terro andi' ana' biyasa ngajhi Qur'an, tèghâl jhâ' nyoro. Empèyan nè bân marè abhâjâng Qur'anna kala' bâca, bân marè abhâjâng Qur'anna kala' bâca. Ana'na pastè nèndhâ ghu'-lagghu'. Empèyan mon terro andi' ana' ahli bhâjâng sonnat, sampèyan nèka ta' osa nyoro ka ana'. Empèyan bân marè bhâjâng fardhu, jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ bhâjâng sonnat, jhâ' nyèmpang ta' dâgâ bhâjâng sonnat. Bân arè kalako, ghu'-lagghu' pottrana sampèyan bhâkal ngalako. Wa makè amin mon ta' ngalako. Wa nyoba'a, nyoba'a, jhâ' kalakowan nyoba'a. Iyâ la coba, la ghu'-lagghu' makè ka sowarghâ, sampèyan ècoba kèya bi' malaèkat. Marè èpamaso' èkala' polè. Bâ ma' èkala' polè malaèkat, jhâ' kèng nyoba'a, kèng nyoba'a. Dhâddhi bânnè èpamaso' sowarghâ kèng ècoba sampèyan, yâ. Ma' tahajjud nyoba'a èko. Sampèyan mon terro andi' ana' ahli jâgâ malem, coba sampèyan jâgâ kol 3, odi'i lampuna kabbhi. Dinah ana'na toro' jhâ' jâgâi. Bân malem jâgâ odi'i lampuna. Ghu'-lagghu' ana'na sampèyan ngèdhing kèya. Iyâ, lè paddhâng. Bâ, mon lampuna matè, ampo lopot. Bâ, maksoddhâ sè ngala'a ruku', ampo èko. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. nèka kalako sampèyan dhibi', ana'na sampèyan bhâkal noro' bunte'. Nèka sè èajhârraghi bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Sampèyan terro napa'a ka ana'na sampèyan, sampèyan ngalako kaadâ'. Sampèyan lèbât bân ana'na lèbât tèkeppok bân orèng, "Assalamualaikum." Tèkeppok polè bân orèng, "Assalamualaikum." Ghu'-lagghu' ana'na pana jhâlân kadhibi', "Assalamualaikum." Sanèka, Ka'. Oke. Sampèyan mon tapakpak, "Allah," sanèka. Tabhârângka', "Allah." Mon ngejjhit, "Astaghfirullah." Ana'na ghu ta' sanèka kèya. Bâ' ana'na soro dzikir, jhâ' papa'na mon tèngrejjhât pa HP sowat. Patè' sapa nyabâ' bâto dinna' rèya? Bâ' papa'na tèngrejjhât nyabâ' kalowar patè' pa ana'na soro adzikir. Ana' nèka bhâkal ngalako napa sè èkalako orèng towa, Bu. Anak itu akan melakukan apa yang dikerjakan oleh orang tua. Mangkana mon sampèyan terro saè, ya terro bhâghussa. Rèng seppo nèka ngalako kaadâ', mon rèng seppo la ngalako kaadâ', ana' nèka bhâkal bhâghus. Paham, paham ènggi? Siap ngalako ènggi? Jhâr bi' Allah dhâddhi orèng sè bisa alako kabhâghusân. Nah, pemeran utamana rabu la. Ngèrèng, kol sè nagari bâdâ. Ngèrèng. Cator. Nah, alhamdulillah, mangkèn lo' ngabâs ka engko', ngabâs ka sè bârâ'ân. Nyèlè bina kabbhi. Ko' pidato adhep tèmor dâi. Wahai kayu jati. Ada nama. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dâri ghâllu. Sakejjhâ' dhâggi' pas ngajhi dâ' ka beliau ghi. Wah, ha, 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 iko. Sapa ghellâ' dâ' iyâ nè? Kèng èntè' sponsor ghâllu lèbât. Hah? Apa? Anyanyi? Ta' ghin soro, ghulâ sè maburu hadis ta' tao. Yâ, andalè dhâggi', "Sampaikan salamku pada orang yang paling kusayang." Napa? Ibarat langsung ngèdhâ dâ' remma sapa? Waduh, duwèt-duwèt, tok-tok sakalè bi' ghulâ sampèyan. Pon, semoga beliau sareng Allah parèngè sehat. Semoga beliau sareng Allah parèngè lanjhâng omor. Bisa ngèbâ kaulâ ajunan dâ' ka lan-jhâlân Allah. Amin. Allahumma. Pon, lanjuttaghina ghâllu ghi. Dhâggi' pas ngajhi ka beliau. Ghulâ sakejjhâ', ghulâ ta' abit. Karna dân ghulâ nèka ba'da maghrib bâk semmo jhâu dhâggi'. Ya, sampèyan ta' ceramah kadhâ', kadhu ghulâ molèya. Pon. Dhâddhi, ponapa sè terro èkalako bi' pottrana sampèyan, sampèyan kodhu ngalako kaadâ'. Ana' nèka mon rèng towa ngalako kaadâ', ta' ghin soro. Mangkana, sampèyan lambâ' ghi' nyar-anyar akabin bân sè lakè', sè lakè' araji sampèyan. Nèka kan ngolok kaka' alè', ta' ènggi? Sè binè' ngolok kaka'. Sè lakè' nyebbhut alè'. Èngghi, kaka' alè' kabbhi. Mon Bhângkalan nèka sè biyasa kaka' alè'. Tapè ketika andi' ana' aobâ, yâ. Binè' nyebbhut kaka', papa. Apa kan èngghi? Sè binè' nyebbhut mama. Anapa mè' aobâ mama nèka bân andi' ana'? Ana'na sè kènè' coma adâ' noro'. Karna mon sampèyan andi' ana' kènè' pas pagghun nyebbhut alè', makè ana'na ngoca' alè' kan, yâ? Ta' parcajâ, yâ? Apa? Èngghi. Mangkana, kala bâgi ka papa, kala bâgi ka papa. Papa. Ma' nyebbhut papa, polana embu ngoca' papa. Lah, ngoca' sampèyan ngoca' kaka' pagghun. Makè ana'na ghu ta' ngoca', "Bi' kaka', Lè'," èko. Oddhiyaghi mon ta' parcajâ sampèyan, entarè ka Bhângkalan, mon lopot, tapok colo' ghulâ. Kor ten-ghânten. Dhâddhi sampèyan nèka ta' osa, ta' osa sampèyan nèka, nya'-bânnya' nyoro nèka ta' osa. Sè pentèng ngalako pagghun nèka lako. Sè pentèng ngalako kaadâ' pagghun ètendhâ. Karna ca'èpon ulama Arab, "Halu rajulin ila alfi rajulin anfa'u min wa'di alfi rajulin ila rajulin." Sèttong orèng kèng ngalako è adâ'na orèng bânnya', nèka lebbi mandhi ètèmbhâng orèng bânnya' nyoro ka sèttong orèng kèng sè nyoro sè bânnya' nèka ta' ngalako. Dhâddhi tèghâl makè la ta' nya'-bânnya' nyoro, sè pentèng bânnya' ngalako pagghun ètendhâ. Bân ka'dinto sè ècontowaghi bi' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mandhâr bisa anèndhâ. Amin. Coba sampèyan ècoba ka pottrana mon du-noddu kassa' ngangghuy nèka. Ajâ, ajâ kala', Cong, ajâ, ajâ. Ghu ta' anang. Arèya, Pak, ghu ta' dâ'iyâ ghi. Anè. Iyâ, mon sampèyan la dâ'iyâ. Tor kadhâng noddu ka anang bân sokon. Ajâ, Cong, kala'aghi, Cong. Yâ, makè anang padâ sanèka. Dhâddhi napa sè èkalako rèng towa nèka pagghun èkalako na' poto. Mon terro pottrana saèya, molaè kasaèyan dâri orèng seppo. Mon orèng seppo nèka la saè, ana' bhâkal saè. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng seppo sadhâjâ. Èpadhâddhi orèng gus-bhâghus sadhâjâ. Èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ sadhâjâ. Mandhâr bisa anèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Tong nèka. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan ketika ngaonèngè kamoljâ'ânna Ghustè Kanjeng Nabi, abâ' kan pagghun terro moljâ'â jhughân, kan, ghi? Terro padâ'â saè. Tapè para rabu, kaulâ bân ajunan nèka jhâ' coma nèndhâ ollè saèna. Kaulâ bân ajunan kodhu siap narèma mosakkò malarat sè èkalako bân sè èalami bi' Ghustè Kanjeng Nabi. Ghellâ' non, ajunan mon ngatèla' tatangghâ lako Jakarta, Jakartaan kapan molè, pas soghi, gitu ya. Sampèyan kan terro soghi kèya, terro ka Jakarta kèya, kan? Dhâddhi sampèyan kapan ngatèla' soghi, sampèyan pas terro soghi kèya, kapan ngatèla' rèng mellè mobil, terro mellè mobil kèya. Padahal bânnè langsung andi' mobil, bânnè langsung soghi, kassa'. Kassa' sè malarat apolowan taon. Kan sè bânnya' sanèka ghulâ bân ajunan, kasoghina endâ', kèng kamalaradhâ ta' endâ'. Abâ. Ngatèla' kapan ngoca' ngèdhing berta apa, ro? Mokka' toko Madhurâ. Sukses, langsung terro mokka'a toko Madhurâ. Apa napa? Kamalaradhâ ghi' ta' onèng ghulâ bân ajunan. Padahal toko Madhurâ nèka ta' tèdung sakalè, Bu. Ta' tèdung sakalè, kan? 24 jam non-stop lakè binè', ten-ghânten ta' tèdung sakalè. Kèng ghulâ sè ghetton, mè' ngandung. Padâ remma. Ngangghuy Bluetooth pola. Amèmpè. Oh, iyâ, iyâ. Enga' sè Tulungagung ri'-bâri' ka sakè'. Èngghi. Iyâ, kan amèmpè, Jo, kan? Ketika hamil, bât nyaghi, mè' ngandung, lèbât mèmpè. Hadirin, sapora. Mon pas ongghuwân lèbât mèmpè nèka ngandung, ghellâ' non. Empèyan ta' ollè tèdung marè. Mon pas amèmpè. Ghulâ ta' patè sossa mon karo empèyan mèmpè pas ngandung. Sè kasossa tang kanca rèya. Tako' pas mèmpè ngandung sakalè. Bâ bâdâ remma, Bu, karè, Bu, mon pas ngandung, Bu. Abâ rèng lakè' nèka ta' osa kèng pas ngandung. Kèng kabâlâ ngandung bhâkal lèngnger, jâ. Abâ lambâ' toman bâdâ dungèng. Dungèng nèka. Ca'na rèng Madhurâ du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Bâdâ rèng lakè' tes panyakèt karo ka dokter. Dhâddhi bi' dokter, "Empèyan mon terro onènga panyakètta napa, sampèyan nèka langkong saè ma'lè secara total tes urin. Dhâggi' ètes sakemmèna sampèyan." Empèyan palèman ghâllu ka compo', lagghu ghi' lagghu jâgâna tèdung sampèyan. Kemmè dâ'-adâ' langsung bâddhâi bhutolla. La, kemmèna ghi' bâkanto dhâggi' ètes bi' ghulâ. Jâgâ ghi' lagghu sè lakè' dhuli akemmè bâddhâi bhutol. Marè kemmè bâddhâi bhutol, èsabâ'. È sokona mèja kemmèna. Sè lakè' abhâjâng, sè binè' asapowan paèkennèng dumpa'. Adâ' sakalè. Èjhelling. Kosong tako' èghighir, ghu ta' paèghi bâghâlem jeddhing. Èkemmè dhibi'. Ella, jhâ' anu, ko' bâdâ ta' tao, padâ remma sè èkemmè ta' tao kèya, ko'. Jhâ' la kèng dungèng, rè, Bu. Padâ remma sè èpasang ta' tao kèya, ko'. Apa jhâ' la kèng dungèng, mara kèdingngaghi ghâllu. Apa torot, ka? Jhâ' ta' terrosaghina, ko' mon ella ghellâ'. Hah? Oh, terros. Pabâli polè bi' sè binè'. Dâpa' ka dokter kapan kemmèna nèka èbâghi ka dokter. Jhâ' molaè kol 9 sampè' kol 12 dokterra ta' marè. Jhâ' mèkkè dokter akèpè, kèng pas kemmè apa rèya? Kol 12 kalowar ètanya'aghi. "Sudah diperiksa, Dok?" "Ghi lastarè, Pak." "Lastarè èpangghi?" "Èpangghi." "Sakè' napa ghulâ?" "Bhunten, ta' sakè' sampèyan." "Terros?" "Positif." Positif. Positif. Positif sakè' napa ghulâ? Bânnè positif sakè', sampèyan ngandung, Pak, mangkèn. Jhâ' ngolok, jhâ', yâ la aghâblak cèpon, Bu. Iyâ jhâ' la kèng dungèng, yâ. Pas aghâblak, Pak, ca'na dokterra. Pon sampèyan la palèman polè, Pak. Ghu-lagghu akemmè polè, parèksa'a polè, tako' kèng bâdâ sè kalèro. Molè potè olaè lècca'. Yâ dâng romana pas èambâ' sè binè'. Sakè' apa kami tèghâ pocat dâ' kakè? Palang mon satèya, Lè'. Palang, palang dâ' remma, Ka'? Positif. Positif sakè' apa, Ka'? Engko' ghu ta' pas ngandung, Lè', satèya. Enjâ' sè binè' sè aghellâ' tèghâ padâ bân so'onan sè pelkot èko, Bu. Sè binè', "Sapora, Ka', sapora, sapora." Arapa, Lè'? Ghulâ kèng tako' èghighiri, Ka'. Asllina kemmè-kemmèna ghulâ kassa', Ka'. Terros, kèdhing sampèyan dumpa, tako' èghighiri bi' ghulâ èghântè'è, Ka', èko. Berarti ghulâ sè ngandung, Ka', bânnè empèyan. Pajhâng sè lakè', "Alhamdulillah." Arè, rèng lakè' rè mon bân dhibi' ngandung kalènger, kèng mon sè binè' ngandung, alhamdulillah. Arapa? Jhâ' ta' tao, jhâ' ngandung berrâ'. Bhender, bhender. Ta' tao jhâ' ngandung berrâ', jhâ' nyèksa. Ya Allah, ngandung 9 bulân, è dimma sè ghi' bâu. Ta' nèng mon-nemmo pa-apa, mon la bâu nasè', pa ta' endâ' nasè'. Mon la bâu kalambhi, pa ta' kalambhiyân. Bâdâ è Bhângkalan, Bu. Bâu ka kalambhi, Ka', ta' endâ' kalambhi karo sampèran ètto'. Rè-saarèna, ta' endâ' ka kalambhi karo sampèran ètto'. Èpangandung polè bi' sè lakè'. Ta' endâ', bâdâ sè ngandung lakè. Pas ta' endâ' ka lakèna. Kalakèna dhibi' ro bâji', anèng kalakèna tatangghâ lebur. Bâdâ sè dâ'iyâ. Nah, aku ta' bâdâ èko, Ka'. Rembi' antara odi' bân matè, tèngghi, Bu. Ya Allah, tepatèyan. Jhâ' ghulâ toman abhârengngè rèng binè' rembi', binè ghulâ nèka sè ajhân, ghulâ noro' ajhân sakalè, Bu. Korang dhidhi' akemmè ghulâ. Ya Allah, apa ta' èngghi, Bu? Jhâ' nyèksa ongghu, ta' èngghi? Nyèksa ongghu. Nyèksa, Ka'. Tor kadhâng mon ta' lem bisa paghi' namba jhâlân. Mon arè ta' ngartè namba jhâlân apa, Bu? Ta' kèra tao kè lakèyan apa sè nyamaè namba jhâlân. Ta' kèra tao. Ta' kèra tao. Jhâ' ca'na dokterra, "Kèng, Pa', dântè' ghâllu." "Arapa, Bu?" "Nèka ghi' èjhâi'â." "Apa èjhâi'â?" "Ghellâ' namba jhâlân." Panyambit lakèna. "Jhâ' jhâi' kabbhi dinah, yâ, kok." Iyâ, jhâ' ta' tao rèng lakè', Bu. Nyèksana rèng binè' ngandung, rèng binè' rembi' nèka ta' onèng. Kèng tèghâl, pahalal paridho sampèyan. Karna sampèyan ketika rembi' sakalèyan, kayaumin waladatha ummuha, sampèyan rembi' sakalèyan, dhusana sampèyan nèka korpas adâ' sakalè, Bu. Rembi' sakalèyan. Bâji' ngadâ' dhusana embu'ung, korpas dhusana adâ' sakalè. Mangkana rembi' bân taon, Bu. Ma' lè la korpas kabbhi èngghi. Bânnè dhusana kassa' ma' lè korpas. Hah? Manabi bân taon dâ' remma? Lho, apa? Ghulâ toman mangghi neng Facebook, è Afrika, bâdâ rèng binè' andi' ana' 46. Nèka dinobatkan sebagai wanita tersubur di dunia. 46. Ghulâ mèkkèr, Ka', mon sampè' 46 jâ pola ta' nangghing ajin. Asim bângal to. Asim aku langsung ghâllu. Kan. An, wis, mara, boleh-boleh ka Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi kalabân maulid mandhâr bisa anèndhâ Kanjeng Nabi èngghi? Dhâr bisa anèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi èngghi? Kadhi napa Ghustè Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi ta' toman makon kecuali Ngalako kaadâ'. Mangkana mandhi Kanjeng Nabi. Ajunan sè terro mandhiyâ, ka pottra terro mandhiyâ. Jhâ' nya'-bânnya' nyoro, pabânnya' ngalako. Ajunan mon bânnya' ngalako, makè ta' nyoro, bi' orèng ètoro'. Ghellâ' ustad pas ngoca' ka santrè, "Ayo, buru sè, Cong. Sè sapè, Cong. Sè dabu, rabana." Na'-kana' èyentang. Kèng pan ustad nyèmpang, na'-kana' buru kèya. Kèng mon ustad nèka bânnè nyoro, ustad ngala' po-sapo pas nabu' rebbhâ, santrè sè è dâlem kos toron kabbhi, Ka', ngarep, Ka'. Hah? Iyâ, dâ' iyâ la. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Sèttong. Sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan terro ngaollèya kamoljâ'ân kadhi Kanjeng Nabi èmoljâ'aghi bi' Allah. Kaulâ bân ajunan terro bhâjjhrâ kadhi Kanjeng Nabi bhâjjhrâ. Maka bânnè coma bhâjjhrâ bân ontongnga. Tapè kaulâ bân ajunan proses dâpa' ka bhâjjhrâ bân ontong nèka para rabu lèbât parkara sè ta' saè, lèbât parkara malarat. Terro moljâ'â padâ bân Kanjeng Nabi. Kamalaradhân enga' napa sè èkalako bi' Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan kodhu bisa narèma. Ghellâ' non. "Idza ahabballahu 'abdan ibtala." Tandhâna orèng nèka èkanèserrè Allah, tandhâna orèng nèka èkaleburi Allah, mon orèng nèka bi' Allah èberri'i bânnya' musibah. Mangkana asyaddul bala, palèng bângetta musibah nèka sè èbâghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para nabbhi bân para rasul nèka, para rabu nèka, palèng rajâna musibah pastè nabbhi bân rasul. Dâri nabbhi bân rasul sè bâdâ palèng rajâna musibah nèka sè èalamè bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, kamoljâ'ân nèka berbanding lurus dengan musibah yang Allah berikan. Kanyamanan bân kamoljâ'ân nèka berbanding lurus kalabân kata'nyamanan sè èparèngaghi. Jadi, antara kemuliaan dan ketidaknyamanan itu berada pada satu koin yang sama. Dhâddhi, padâ bhâi pèssè, ghellâ' non. Pèssè nèka kan kanan kajâr nèka. Nèka, sè bârâ'ân kan orèng nèka, ènggi. Sè tèmoran. Iyâ, padâ orèng. Nyoghu terbilu sacerama rè bi' kakè. Ketika kamoljâ'ân nèka è bun bârâ', sè tèmoran nèka musibah, para rabu. Mon sampèyan terro entara kamoljâ'ân, maka musibah nèka kodhu entarè jhughân bi' ajunan. Mon sampèyan nyèmpang dâri musibah, ka tèmor sampèyan buru, ta' endâ' dâri musibah, sampèyan jân jhâu dâri kamoljâ'ân. Torè, bahas Ghustè Kanjeng Nabi. Orèng palèng mellas nèka para rabu. Sè partama, mon terro onèng orèng mellas. Satu, faktor kasih sayang. Kanjeng Nabi nèka rèng seppona duwâ' sè dhâddhi seppo lakè' wafat Ghustè Kanjeng Nabi. Ketika Nabi Muhammad ka'dinto ampon usia 6 taon, rèng seppo binè' wafat. Ta' abhâsa sè dhâ kabbhi para rabu. Mellessa orèng odi' nèka tadâ' ketika ètinggal rèng seppo binè' sèdhâ. Adâ' mellessa orèng ketika èdina rèng seppo binè' sèdhâ. Orèng nè mon bapa' sè matè, Ka', kèng embu' ghi' odi', ta' patè mellas, Ka', ta' patè mellas. Bapa' sèdhâ, embu' ghi' bâdâ, ta' patè mellas ana' nèka. Mala mon bapa' sè matè pas dhâddhi jâtèm, pas. Pas dhâddhi jâtèm, bânnya' rèng aberri' pèssè. Abâtanggi. Sèng Muharraman, Muharraman, jâtèm paongghâ ka attas kabbhi. Yo sar cèthèk ka pas èberri'i pèssè. Na'-kana' è bâbâ atanya ka bapa', "Pa', ajo mè' ongghâ ka attas?" "Ajo jâtèm, Na'." "Ma' èberri'i pèssè jhuwa?" "Ajo bapa' matè, Na'." Dhâddhi mon bapa' matè jo jâtèm. Mangkana bi' orèng èberri' pèssè polana bapa' matè. Panyambit ana', "Kakè mè' ta' matè bhâi, Pa'." Artèna mon dhâddhi jâtèm nèka ta' patè mellas, Ka', secara apa-napa. Karna pagghun èkèpè', mon bi' embu' nè pagghun èghibâ maghi dâ' emma' ana'. Kèng ketika ana' nèka sè sèdhâ embu' para rabu, adâ' jumellasi ketika sè sèdhâ nèka rèng seppo binè'. Ta' osa bahas na'-kana', ajunan sè seppo nèka. Antara sèdhâna bapa' bân sèdhâna embu' ghu ta' laèn rassana kapèkkèran. Bhender? Laèn kan, ghi? Antara sèdhâna bapa' bân sèdhâna embu' kapèkkèran ta' padâ kan, ghi? Ta' padâ, laèn. Ghulâ, rèng seppo lakè' kaadâ' wafat taon 2012. 2023 rèng seppo binè' sèdhâ. Wah, padâ èman para rabu, padâ kèr-pèkkèran, kèng ta' nyapo' ketika rèng seppo binè' sè sèdhâ. Nèka ghulâ la, bânnè la rajâ. La towa. Karna ghulâ pagghun kènè'. Arapa dâi? La orèng mon nè'-kènè' nga' ghulâ kalo' lem towa, Bu. Ro-moro ètemmo matè dâi ghulâ, Ka'. Hah? Iyâ. Iyâ, jelas. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Muhammad nèka wâ'-duwâ'ân para rabu. Kasih sayang. Dâri èbhu nèka, rèng seppo binè'na wafat, rèng seppo lakè'na wafat. Ada penderitaan yang begitu sempurna seperti apa yang dialami oleh baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhèr Kanjeng Nabi nèka apa? Èrabât kalabân Mbah Abdul Muthalib. Abdul Muthalib wafat para rabu. Akhèrra Nabi Muhammad ka'dinto alako dâ' ka Abu Thalib. Abu Thalib nèka rèng seppona Sayyidina Ali. Alako. Alako nèka. Ngowa nembi', Ka'. Sè terro adhâ'âr. Anapa kapan abit para rabu? Mè' pas Nabi Muhammad nèka apolong bân Abu Thalib, alako ka Abu Thalib, ngowanaghi embi'na Abu Thalib, èghâji bi' Abu Thalib. Jhâ' ta' nemmo neng-ennengan para rabu. Neng-enneng, rèng seppo sèdhâ kabbhi. Apolong bân emba, emba sèdhâ kabbhi. Tadâ' emba, akhèrra apolong bân majhâdhi', alako ka majhâdhi' Nabi Muhammad. Iki sè terro adhâ'âr nèka lho, alako. Abit saamponna sajân beranjak dewasa Nabi Muhammad ghu ta' pas lebur ka sapopona nèka. Ka pottrana Abu Thalib nèka lho, nyamana Ummu Hani. Ummu Hani nèka embughâ Sayyidina Ali. Embughâ Sayyidina Ali, pas lebur ka nèka. Napa jâwâbbhâ Abu Thalib? "Al-Karim la yukafi'u illal Karim." Orèng molja nèka ta' cocok kecuali apolong padâ moljana. Artèna, Muhammad jâ sapa jâ' Muhammad, eppa'na matè, embu'na matè. Sè ngakan lè ngampong ka engko' pas ngabina tang ana'. Sala ètolak Nabi Muhammad èpasakè' para rabu. Tapè jâ' Nabi Muhammad nèka sakèng dâri bhâghussa. Saampon Nabi Muhammad arajâ Siti Khadijah, pas andi' ana' Siti Fatimah bân Siti Khadijah. Ghu ta' pas Sayyidina Ali, alè'na Ummu Hani nèka lebur ka Siti Fatimah. Èpakabin bi' Nabi Muhammad. Mon teppa' ka engko', janji kiyamat korang 2 arè la tayâ kayya. Abâ Nabi Muhammad lebur ka Ummu Hani, ètolak, sala ètolak, èpatodus. Pas alè'na Ummu Hani, Sayyidina Ali, lebur ka pottrana Nabi Muhammad, Siti Fatimah. Èpakabin bi' Nabi Muhammad. Mon teppa' ka ghulâ, bilâ bâri' jâ' lagghu' pasaran, bilâ sè èberri' jâ' ghâni tegghu' la car-kacaran nèko. Nèka laèn, bagaimana Nabi Muhammad dimusuhi ketika sudah menyebarkan Islam, bagaimana Nabi Muhammad diasingkan. Molaè ghi' ngodâ nèka tadâ' penderitaan sè padâ bân sè èalami bi' Nabi Muhammad. Nabi Muhammad yatim piatu, bapa' tadâ', embu' tadâ'. Sala saka'dinto dâlem kabâdâ'ân mèskèn para rabu. Makè la bapa' tadâ', embu' tadâ', mon sè ngapolong soghi, ta' patè mellas, Ka'. Nabi Muhammad nèka tadâ' kabbhi, pas majhâdhi' sè èkapolong ka'dinto para rabu, majhâdhi'. Kan Nabi Muhammad nèka majhâdhi' 12, Ka'. 12 majhâdhi'. Dâri majhâdhi' 12 nèka sè adukung nèka coma katello para rabu, sekitar katello. Sè duwâ' maso' Islam, Sayyidina Abbas bân Sayyidina Hamzah, Abu Thalib sè adukung. Laènna ka'dinto sadhâjâ amosoè dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Torè. Pèssè tadâ', dhunnya tadâ'. Embu' tadâ', eppa' tadâ', pèssè ta' andi'. Adâ' penderitaan sè padâ bân nèka, Ka'. Ambu makè la ta' andi' eppa' embu' mon soghi bâk pendhânan. Bâk pendhânan, kèng mon urusan dhunnya ta' andi' para rabu. Abah, Imam Syafi'i sè adhâbu, "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malu, wa man la indahu malu, fa anhun nasu qad malu." Orèng nèka mon ta' andi' dhunnya, bi' orèng ta' kèra èna-kèrèna, ta' kèra èpasapa. Kèng mon andi' dhunnya, jhâ' makè apa kanca èko. Abâ' ghi' orèng nè mon malarat, ghâlânon, ta' du-paraddhu, Ka'. Bhender. Mon bâdâ pertemuan, mon bâdâ rapat, pas sè malarat apendapat, dâgghâ kalowar orèng lè'èr, ro. Marè apendapat, pas ngoca' kancana, "Neng-neng rapat, ko' bân kakè rèng apes jhâ' sa'-kasa'." Adhu, kèng mon sè soghi ta' osa kèng pas sampè' kalowar ora', kèng abâto'. Bhender, Ka' Towan, bhender. Ngèrèng la abâto' polè. Andi' Fortuner dhâggi', Pak. Wala èporapa bân ghâdhuwân, ghi. Anapa, ghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Ghâlânon. Sapora, sapora. Kaulâ mè' abahas rèng biyasa, ghi, urusan masalah andi' pèssè, ta' andi' pèssè, antara soghi bân malarat mè' ta' padâ. Kèyaè, Ka', kèyaè. Sapora, kaulâ bânnè kèyaè. Kaulâ nèka kan orèng tanè, Bu. Kèng polana bâghânteng dhâddhi cambur. Yâ ghâllu namanya. Oh, jhâ' mangkèn bâdâ saingan kan kodhu promosi, apa, jhâ'. Lah, mon kadhibi', ta' langkong kènè. Lah, mon kadhibi' kan ta' osa ca'-ngoca' kok, kèng, "Oh, iyâ, mon jhâ' bâdâ bhâreng kan kodhu jhâ', kan kaduwâ nèka bâdâ saingan mangkèn." Apa? Mè' ghi' ta' sempat ngobbhâr dupa ghellâ' ma' lè moso ta' adâ. Iyâ, ta' sempat ngèbâ bujâ, ngèbâ apa sè ètabur dâ' iyâ, jhâ' ta' tao jhâ' duwit. Kan kodhu promosi. Kèyaè saos, antara sè soghi bân sè ta' soghi nèka para rabu, tèngghu masyarakat, ghu ta' moljâ'ân sè soghi. Moljâ'ân sè soghi. Ghuru ngajhina ghulâ bân sampèyan, sè ngajhâri lip-aliban bân sè ngajhâri duna bhâjâng, tor kadhâng polana malarat ta' patè èarghâi. Pas ngonjhâng penceramah dâri Jhâbâ Tengnga, polana ngèbâ Alphard. Abbhu! Sè asalaman ta' sakalèan, èpelkot ghân bâllung kalè dâ' iyâ. Iyâ, bâtona rajâ ghâllu, yâ. Sè dinna bâto sè nè'-kènè', ro. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghellâ' non, ghulâ sèttong bâkto. Nè, ghulâ kan la bânnè kèyaè, la bânnè kèyaè. Sèttong bâkto dân ghulâ nèka toman èpatoro'è mobil Pajero è compo'. Ghulâ ta' andi' mobil Pajero, ta' bisa sè mellè, jhâ' 700, Ka'. Oh, 700 juta mon kabelli cendhul ngambâng dinna' rè. Oke. Ghulâ toman èpatoro'è mobil Pajero è compo'. Ghulâ pas kaonjhâng, èghibâ kaonjhângan bi' ghulâ. Pajero. Abbhu. Ban serro ghâjâ' bân gawat. Malem ngangghuy lampu sè mèra, ro. Pret, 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 pret. Bherri' jhâlân, bherri' jhâlân. Kapan kalowar ghulâ pas ètegghu' è kampè. Ta' ollè salaman, ta' ollè nyokom terros. Kawal-kawal è gawat sè ngèbâ ghulâ. Ècangkelandhang ghulâ. Haram cè' gawat. Ketika ghulâ apa jeroan. Ya Allah, ca'na ghulâ. Dhâddhi, kapandhânganna manossa. Makè sè nompa' Kholil Yasin, kèng mon bheddhâna Pajero molja, Ka'. Sakalèyan ghulâ. Ghulâ ghi' enga' sampè' mangkèn. Kaonjhângan dâri compo' 14 kilo. Kan rosak jhâlân. Samalem polana duwâ', mon amobilan ta' tako' ta' dâpa' polana jhâlân rosak. Asapèdaan ghulâ. Ghulâ ghi' enga', ngèbâ Jupiter bârna biru dhi' ghulâ. Surban sabâ' è dâlem, ghulâ jakitan sabâ' è lowar. Èsalèrè dhi' bi' ghulâ. Surban, jakit salèrè dhi'. Dâpa' ka pangajiânna para rabu, apana polè orèng. Jhâ' towan romana bâdâ è dâ' ghulâ, ghu nyapa ka ghulâ. Korang dhiddhi' ètabrak bi' ko' towan romana nèko. Polana la ta' èna-karèna, ghulâ akhèr entar ka tokang parkir sepèda. Akhèrra ghulâ polana ngallèya polè pangajiân, ghulâ amèt ka tokang parkir. "Ta' langkong, Ka', ghi. Sepèda ghulâ jhâ' pamaso' ka dâlem," ca'na ghulâ. Karna mon èpamaso' ka dâlem parkir, dhâggi' sè kalowar kaadâ' ghulâ tako' ta' bisa bi' sepèda laèn, tako' malarat. Dhâddhi ta' langkong sepèda ghulâ sabâ' è lowar, jhâ' sabâ' ka dâlem. Pas nyambi tokang parkir, "Ka dâlem, Cong, ka dâlem, Cong. Maso' ka dâlem kabbhi, dâlem kabbhi." Ini na' rèya kendaraanna kèyaè dhâggi'. Ghibâ ka dâlem bi' ghulâ. Jhâ' la soro ka dâlem. Jhâ' la bhendher, Cong, kacong, Cong, jhâ' jebbhing kan lopot. Ka dâlem ghulâ. Kapan ghulâ pidato, ngara pas ngen-kangen bi' tokang parkir. Masih ghellâ' sè amèt rowa ko ngara. Aram kapan toron ghu ta' ètemmo sepèda bâdâ è lowar bân kat-berkatta bhârâng la cokop. Enjâ' bi' ko' herrâ ko' ta' man-toman. Sambina ca'na ghulâ makè ta' tao ka sè acarama ajhelling ra, mon ghântengnga nga' rèya kan lalaèn kan ta'. Abâi kan, empan mon nèko film India lambâ' ro kan ètemmo sè na' modâ pemeran utama bân rajana moso ro kan ètemmo kan, mungkin la ta', bâgi' dâ' adâ' ro la ètemmo kan. Masa' jhâ' lega' dhiyâ, Bang, yang Wah, kok. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Padahal sè nompa' padâ ghulâ, Ka'. Sè nompa' Pajero bân sè Jupiter padâ ghulâ. Kèng ketika sèttong èbâddhâi Jupiter, sèttong èbâddhâi Pajero, ta' padâ ka masyarakat. Sanèka mangkèn. Bhender, bhender. Napa ca'na bâddhâna, Ka'? Toman ghulâ jhung moljâ'ân polè, ghi' moljâ'ân bân sè Pajero nèka ghulâ. Kaonjhângan ka Pellengnga'an ghi' lagghu. Macet teppa'na pasaran, ghulâ pas èkonè'è bân mobil ambulan. Jhâ' orèng è pasar sè nyèmpang kabbhi, ya Allah. Ma' ta' nyèmpang jhâ' orèng nyangghu mayyit ghulâ, Bu. Sè nompa' almarhum rèya. Adhu, ghulâ è lem mobil apa sè lo' èbâca? Jhâ' karo duwâna Petra sè lo' èbâca. Èbâca kabbhi, "Allahumma odi, Allahumma odi, Allahumma odi," ca'na ghulâ. Ghulâ mè' ta' konè'è bân sepèda, dhâdhâng. Polana pasaran mobil ghulâ cekka', dhâddhi bi' ghulâ konè'è bân sepèda ka panitia. Tako' ghulâ ta' bisa lèbât. "Bhunten, Kèyaè, mon pas sepèdaan èpokol bi' orèng sè èling-jhelling. Macet pasaran. Bhunten konè'na bân mobil, Kèyaè." Sènga' ta' nèng lèbât, èkawal, Kèyaè. Pas èbâghi ambulan. Pas èpamaso' ka dâlem, nyèmpang kabbhi è pasar orèng. Adhu. Ètako' macet bingkèngan saè kèya bisa nelpon nang ghulâ. Abu, kaulâ apa sè ta' èbâca? Allahumma odi', Allahumma odi', cangku. Alhamdulillah, Ka', barokana pangajiân ngara. Dâpa' ka roma ghu ta' odi' ongghu, Bu. Abâ' dhâddhi nyangghu jhârângkong sè acaramah sèttong. Pon, èsimpullaghi, nah, kaulâ pampon. Dhâddhi, kalabân maulid mangkèn nè kaulâ bân ajunan torè akantèng nèndhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Sè partama, kadhi napa Kanjeng Nabi sukses è dhâlem ngobâ ommat? Kadhi napa Kanjeng Nabi sukses è dhâlem madâpa' risalah? Salah satu rahasianya, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ta' toman makon, ta' toman marènta kecuali ngalako kaadâ'. "Ana awwalu wajibin ma amartukum bih." Mangkana hadissa, "Shallu kama ra'aitumuni ushalli." Abhâjângnga kakè, padâ bân ko' abhâjâng. Dhâddhi Kanjeng Nabi asolat kaadâ', pas orèng sè èpakon. Tung. Dhâddhi, jhâ' nya'-bânnya' makon, tapè bânnya' ngalako. Lakè, bi' binè terro ta' èkalangkana. Jhâ' nya'-bânnya' ghighir. Sampèyan mon ghighir, itu memberi kesempatan sè binè alabân ka sampèyan. Jelas? Jhâ' nya'-bânnya' manglo, jhâ' nya'-bânnya'. Sè nomer dua, kadhi napa kaulâ bân ajunan mon terro molja'a akadhi molja'na Ghustè Kanjeng Nabi? Kaulâ bân ajunan kodhu siap narèma sabbhâr kata'nyamanan odi'. Karna Kanjeng Nabi ka'dinto orèng sè palèng rajâ musibah, orèng sè palèng mellas, orèng sè palèng èpaèna kalabân kaodi'ân dhunnya, kalabân kaodi'ân dhunnya, tapè èpamolja kalabân kaodi'ân akhèrat, èpamolja mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Secara dhunnya, arta ta' andi', eppa' ta' andi', embu' ta' andi', di pandangan masyarakat itu hina. Tapè Nabi Muhammad sabbhâr, para rabu. Nabi Muhammad jhâ-ngajhâ. Akhirnya Nabi Muhammad ka'dinto bi' Allah pas èberri' parasaan, pas èberri' atè lemmes. Mangkana dhâbuna Allah, "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalbi lanfaddu min haulik." Kakè jâ Muhammad, atèna polana sabbhâr, atèna polana lemmes, orèng entar kabbhi ka kakè. Jhâ' sakèng atèna kakè jâ ta' lemmes, orèng ta' kèra entar majhâu kabbhi. Apa? Dhunnya jhâ' ta' andi'. Eppa' bân embu' tadâ'. Tapè karna sabbhâr Ghustè Kanjeng Nabi, èberri' musibah sè bânnya', sabbhâr èjâ-kajâ, èangka' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana kaulâ bân ajunan terro molja'a, maka kodhu sabbhâr ketika èberri' musibah sareng Allah. Karna ketika Allah aberri' musibah ka sampèyan, ka'dinto ampon tandhâ bahwa sampèyan èangka' dârâjhât sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân bânnya' musibah sè èbâghi, sajân bânnya' dârâjhât sè èjhânjhiyaghi, sajân bânnya' kata'nyamanan odi' sè èparèngaghi, insyaallah sajân molja mongghu Allah, karna sabbhâr, setiap sabbhâr nèka dârâjhât. È akhèrat ketika sabbhâr, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orèng sè bisa sabbhâr ketika èberri'i musibah, ketika èberri'i kata'nyamanan sabbhâr, èberri'i kata'saèan sabbhâr, budiyân èberri'i ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka tadâ' orèng bisa mètong sakèng dâri bânnya'. Mangkana sabbhâr nèka berrâ', para rabu. Sabbhâr nèka ta' nyaman. Bân Kanjeng Nabi bisa alèbâdhi sabbhâr. Bân kalabân sabbhâr ka'dinto bi' Allah èangka' dârâjhâddhâ. Ampon. Jelas? Jelas. Dhâddhi mon terro ètoro'a bânnè bânnya' nyoro, tapè bânnya' ngalako. Terro molja'a sampèyan. Terro dhâddhi orèng sè agung mongghu Allah. Maka kodhu sabbhâr narèma sadhâjâ musibah. Odi' nèka ta' nyaman, Ka'. Adâ' sè nyaman odi' nèka. Adâ' sè nyaman. Terro kadhâng kaulâ bân ajunan andi' lakè ghus-bhâghus mattowa ghighir malolo. Terro kadhâng mattowa teppa' ka sè bhâghus, èpar mencoreng ta' bu-ambu. Èpar teppa' ka sè beccè', tatangghâ bânnya' kandhâ, kan sanèka odi' nèka. Maka, mon kaulâ bân ajunan bisa jâ-kajâ, sabbhâr, sabbhâr. Andi' rèya apa mon bhândhingngaghi bân musibana Kanjeng Nabi. Ya, kita abahas Kanjeng Nabi ketika èutus pas nyebarraghi Islam sè èpatè'ana bi' orèng, sè èusir, sè èboikot dâri Mekkah. Ta' abahas nèka, pon. Abahas dâri ghi' kènè' mellassa Kanjeng Nabi nèka, para rabu. Ka'dinto ampon ta' mabâ'-abâ' mon èpèkkèrraghi. Mandhâr kaulâ bân ajunan ketika èberri' musibah bisa sabbhâr, akadhi sabbhârrâ Ghustè Kanjeng Nabi, sehingga kaulâ bân ajunan samoghâ padâ èberri' dârâjhât pangkat tèngghi molja mongghu Allah, akadhi Ghustè Kanjeng Nabi èparèngè pangkat sè tèngghi sè molja. Amin, Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Apa ghellâ' jhuwa? Hah? Korang lanjhâng. Sapa ngoca' korang lanjhâng, jiyâ? Pon, marèna, Bah, ngajhi dâ' ka beliau. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan sè hadir kanto nèka mandhâr kalabân maulid padâ bisa dhâddhi lan-jhâlân sambhungan dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan kaulâ ta' bisa adhânte' karena bâ'dâ maghrib terlalu jauh, bân ta' langkong, Kèyaè, abdhina nyo'on èdhi kaadâ'. Dhâddhi dhâggi' du'a ka'dinto. Ghellâ' kan ghulâ koca' nanti sekaligus penutup kan ghulâ ghi. Ghulâ soro nutup kèya. Dhâddhi sè penting ghulâ marè mokka' nèka tokang tutup, bah. Kan bânnè pangajiân. Lèttèn ghulâ makè compo lo' biyasa nutup tokang bukka' ngetthok. Pangajiân. Ih, kamu. Sebel deh. Lah. Lah, tutup bân du'a maksodda. Ih. Hah? Dhâggi' ka'dinto, dhâggi'. तुम्हें हो माता, माता तुम्हें हो. Sini ya, no? Sokan, Kè, apal è bâbâ, Kè. È bâbâ agu ongkono, iyâ, ding Kè Hiruddin nèko. Kè cè' lakar laguna nèka, ghulâ sanad langsung nèka. तुम्हें हो Bandung. Kata napa, Kè? Beta, beliau penciptanya. Ghulâ apal bi' ghulâ, ghi' èamala'aghina ghulâ ghu' bân marè sobbhu. तुम्हें हो माता, माता तुम्हें हो, तुम्हें हो माता. Èbâca sanapa kalè saarè kèya? Pon tako'. Ya, bâ' èpabolong ghulâ kabâlâ, pas ghulâ langka, pas mon sanèka nèka. Ta' langkong, Kè, sapora, Kè, jhâ' panitia. Pon, saka'dinto. Korang lebbina nyo'on sapora. Ghulâ nyo'on èdhi kadhingin, dhâggi' pas ngajhi ta' langkong. Mon ta' dâgâ lastarè dhâggi' jhâ' aghin jhâgâna ghi. Ngajhi. Ghulâ kan kèng anu, kèng aghâjâ' nèka. Marèna pas ngajhi ongghuwân dâ' ka beliau. Semoga bâdâ'â manfaatda. Bân torè du'aaghi Kè Hai nèka mandhâr lanjhâng omor sè barokah. Mandhâr èparèngè istiqomah. Sehingga bisa èkattèngè bi' kaulâ ajunan, bisa abhâkta kaulâ ajunan dâ' jhâlân Allah. Kaulâ noro'aghi ya budiyân akattènga. Kaulâ akattènga ka beliau, èngghi ta' napa, sampèyan akattèng kabbhi. Akattèng ka orèng, jhâ' kattèngè sarong, akattèngè. Maksodda, apa èngghi beliau ka'dinto dhâggi' akattèng dâ' ka ghuruna, Kiai Haji Habib Kalabâ'ân. Kè Habib akattèng dâ' ka Sidogiri. Sidogiri terros asambhung ka ghuruna è attas sampè' dâpa' dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga maso' ka dhâbuwân, "Usiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara." Kaulâ bân ajunan maso' sowarghâ lo' tong-sèttong, tapè kalompo'-kalompo' akattèng, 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 akattèng. Mangkana bâdâ orèng alèm, bâdâ orèng saè, pasemma', pasemma', insyaallah dhâddhi lan-jhâlân asambhung sampè' ka akhèrat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Membisu. Karna ampon ètingghâllaghi sareng beliau. Iyâ, mon sè kèr-pèkkèran jhârân kèna kalowar kèna. Dina mon ghun engko' èdina'aghi ta' arapa jâ' engko'. Sareng. Jâ' ghi' aèlal kalowar, ghi' pagghun pandangan selalu engko' rè' paèrè kenapa dhâddhi? Ayo, Raja, rasa, Raja. Mon kèra padâ ta' èabâs, ko' toron, ko'. Ilahi. Ampèyan mon ghun ta' ngabâs, ta' napa, ten. Kèng mon pas ta' takèr ta' ajâwâb salam, ro. Animan kèya ghâllu-ghâllu, ro. Mara ngabâs polè, mara. Sara ghâllu. Rajâ ghânjhârânna ta' èngghi? Katarèma ka Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Syukrulillah. Ala jami'i ni'amillah. Salatu wassalamu ala khairi khalqillah, Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah. Makè la tebdâ' bârâ' pagghun maca sholawat pagghun. Iyâ, ta' arapa, Cong. Dâ' iyâ, Cong. Dâri èstona ka kèyaè. Moghâ-moghâ terra bhârengnga bân kèyaè lènar. Saèsto, dina mon ghun ta' noro' engko', bâ. Ko' ta' mèkkèrna bâgiyân dina'an, jâ. Andi' bâng-sèbâng kèya. Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawalah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-ayah, aw kama qal, sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin, amma ba'du. Hadratal kurama, para alim ulama, para masyayikh, nakhussu bidzikri, sè sanget abdhina amolja'aghi tor jhughân na'dhimaghi murabbi ruhina, guru kita bersama, panotan dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Al-Alim Al-Allamah, salèrèpon sè molja Kiai Haji Muhammad Khalil Yasin, sè rabuèpon dhâri Dhisa Kokop, Bhângkalan. Moghâ-moghâ bân Allah, beliau andhârân èparèngana lanjhâng omor, amin Allahumma. Omor sè barokah, amin Allahumma. Asabâb ponapa, para tan-tarètan sè dhân kaulâ amolja'aghi? Karena masih banyak saudara-saudara dhâri antarana dhân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ sè sanget mendambakan hadirnya beliau. Bânnya' sè ghi' akarep kaangghuy mahadir beliau, namong karena beliau panèka notop samangkèn undangan sampè' dâpa' dâ' ka taon 30, 2030, mangkana panjhennengngan pasabbhâr, du'aaghi ka Pangèran, moghâ-moghâ beliau bân Allah èparèngana lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Bân lakaran Kiai Haji Khalil Yasin panèka solusi terbaik ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ngaghungè jhât-hajhâdhân kaangghuy marabu penceramah. Kenapa? Karena beliau ampon tak bisa diragukan lagi, beliau panèka luar biasa, luar biasa. Manabi penceramah sè laèn, anèka kabânnya' bânnè ghun sakonè', bânnya' tokang ceramah. Bâdâ tokang ceramah panèka ketika ampon ongghâ ka, ampon èpangghi jhâ' mon ghânèka, anèka bânnya' sè ta' hadir. Aponapa? Karena èkèr-pèkkèr bân masyarakat, ketika hadir dâ' ka pangajiân bânnè nambâ ghângghâng, nambâ rowet. Mangkana kan pas bânnya' sè ta' hadir, tapè manabi Kiai Khalil, Kiai Musleh, anèka ketika dhân kaulâ bân panjhennengngan ma' polè ghi' anyama èondang. Ma' polè ghi' anyama diberitahu. Sanajjân tanpa pemberitahuan maupun undangan, dhân kaulâ bân panjhennengngan andi' hasrat kaangghuy hadir. Aponapa? Karena ghân hadir di samping pahala yang sangat besar, anèka bisa malodhâng ka atè kaulâ bân panjhennengngan. Ma' ta' serebbek, sè asalla serebbek, anèka ta' serebbek. Nih, dua da'i sè samangkèn panèka kondang. Laèn bân dhân kaulâ, mon dhân kaulâ kan sampèyan kan laèn, mon kaulâ la hadir nih. Arèya ta' kèng polana tampèyasna Kè Kholil sè bâ' tas-attas. Iyâ, jhât la karè pantesan. Dimma bâ'na, iyâ, rapa ka isun, jârèya. Jârèya jâwâbân. Jârèya bervariasi kèya. Ghâllu, ro. Makè dâri segi gajina ghâllu, ra. Nah, jârèya. Lah, iyâ, jârèya, Bang. Arèya pagghun ta' kèra padâ, jâ', sèsèp pagghun. Dhi ghulâ ghân bâun, ghun. Mon dâpa' jârèya, mon ta' èngghi pas ngokor ka cangkem, iyâ ghân bujel. Ghân bujel dhin Kè Kholil, kan. Tapè ghân bisa apangghi bân Kè Kholil pon kobâsa ta' ghi. Dhân kaulâ apangghi bân Kè Kholil serrèng. Bânnè ghânèka ènto. Lakar jhât èghâbây ta' onèng jhâ' dâremma. Lagi. Adhing la marè ngonjhâng Kè Kholil, ngonjhâng polana mon arèya pagghun ngennèng dâ' iyâ, ro. Mon Kè Kholil 2030 mangkèn ta' anu, tan. Mangkèn adu'aaghi ka Pangèran, torè Kè Kholil panèka bân da'i-da'i sè laèn sè jhât lakar èkabhuto sareng masarakat panèka, andhârân bân Allah èparèngana lanjhâng omor. Tèngghâl mon ghun kaulâ, ongghu ra. Enjâ' ra kana' daripada lanjhâng omor. Dina makè la ta' ngonjhâng ko' ta' arapa jâ'. Lagi ghâllu, ro. Solusi terbaik lakar. Enjâ' ongghu. Mangkana dâteng kabbhi orèng. Arapa? Niat nambhâ'âna atè. Nambhâ'âna atè nèka kodhu enga' ghânèka, mon dâpa' ka pangajiân tamba sarebbek. Iyâ bânnè pangajiân, mangkana ca'èpon Allah è dâlem Al-Qur'an dhâbuna Kè Kholil ghellâ' sè èdhâbuwâghi, "Fabima rahmatin minallah," sabâb bâdâna rahmat sè bâdâ è atèna bâ'na Muhammad, rahmat jârèya ollèna dâri Allah. Kanjeng Nabi nèka kasih sayang ka manossa. Ka orèng nèka kasih sayang Kanjeng Nabi, enjâ' ta' ras-makerras. Èngghi. "Linta lahum. Walau kunta faddan ghalizal qalbi." Mon bâ'na rè kasar ngadhebbhi manossa, jangan salahkan manusia, jangan salahkan masyarakat bubar dâri seddhi'na sampèyan. Jhâ' sala'aghi. Mon bâdâ tokang ceramah ta' karaddhu, aro jhâ' sala'aghi masyarakat, empèyan kerras ghâllu. Nah, èngghi, kan ghulâ kan, iyâ, jhâ' rèng model, jadi ta' bisa, jhâ'. Mon jhât model kerras, makè yemma ayem, apa ghun ta' bisa, jhâ' ongghu, ra. Iyâ, èngghi, enga' ghulâ nè, dâri parèngna lanjhâng omor, kèya, èngghi. Kè Kholil dâri parèngna lanjhâng omor bân Allah, antarana parèngna Kè Kholil, pong-pong tadâ' orèng, nèka du'a katarèma, rè, mon enga' nèka. Jhâreng Kè Kholil nèka biyasa, napa nyamana biyasana bhâreng bi' dân kaulâ biyasana, dân kaulâ èkala' kaadâ' lakar. Manabi dân kaulâ èkala' kaadâ', èpondhut kaadâ', karana dân kaulâ ta' andi' karèpotan, kaulâ mesthè ngajhi ka beliau. Manabi Kè Kholil èkala' kaadâ', èpondhut kaadâ', iyâ mancèlat pagghun. Jârèya. Ghâllu, ra. Ma' ijâ. Mon dân kaulâ bhunten, karena ta' patè bânnya' onjhângan, beliau onjhângan tello' mangkèn ghi', karè tello'an. Kaulâ kan ghun karè duwâ'ân marèn nèka, marè maghrib bâdâ ghi', sangghu ta' karaddhu ghi' apa ko'? Acaca bân. Dinna' makè la bâgiyân dinna' ta' ngonjhâng engko'. Dunia ta' selebar dun kelor jâ' ongghu ra. Acaca, ta' karaddhu ka dânna'. Ka bâgiyân Jhâbâ. Jhâu, ongghu ra. Dinna' rè la bisa ditebak, semma'. Wah, ka Jhâbâ jhâu. Dâri parèngna bân Allah, Kè Kholil panèka dâri parèngna sehat. Sehat jasmani, rohani èpon, amin, Allahumma. Kenapa begitu? Karena Kè Kholil panèka lakar padat ongghu. Anèka tiap hari panèka Kè Kholil panèka malarat sè ghubârâ ka compo'. Enten ongghu. Malarat. Kenapa? Di samping jhât lakar jalurnya sangat sukar, panjhennengngan mon pas onèng, entar ka dâlemma Kè Kholil, anèka mon ghun sajjhâm, ta' dhuli dâpa'. Maso'en, ro. Sedangkan Kè Kholil manabi dhâggi' lastarè undangan pas ghubâr ka compo', pagi pokol 7 harus pangajiân polè. Rassana Kè Kholil panèka ta' jhâpo' neng è pertemuan berikutnya nèka ta' jhâpo'. Mangkana Kè Kholil panèka palèng bânnya'an asarèn neng è lowar. Saghun nyaman apa dhâddhi Kè Kholil. Ngghi. Aghâruwa mon pas bâdâ saarè bhâi lowong, atabâ bâdâ saarè antarana pangajiân nèka yang digagalkan, Kè Kholil nèka persis na'-kana' madrasah atabâ na'-kana' SD sè karè mangkat dâri compo'en, dâpa' ka madrasah, dâpa' ka sakola'an, pas ghuruna adhâbu, "Satèya Minggu, Cong. Dâ'remma aghinca'an." Ngghi, ghulâ bân panjhennengngan lambâ' mon ghi' asakola, ro. Mènggu kèna' satèya kèna', mon ta' pas aghulur, yâ, dhâri pèrakka. Kè Kholil ènga' ghânèka kèya. Malarat apangghi bân rajhi, ghuru. Kan mangkana napa' kaka' Anton, ghuru. Iyâ, bâk ro-morowan kèya, ra, jhâ' rèng ghâllu, ro. Kèng sabbhâr, Kè Kholil, ongghu, ra. Mon engko' ta' bisa, jhâ' ongghu, ra. Mon engko' dinah bângo' ta' nya'-bânnya' sè anyama onjhângan, pokon sè penting bisa tatemmo bân binè bân malem. Ghâllu, ro. Ghâllu kana' ongghu, ra. Iyâ, mon dhi' ghulâ bân malem mesthè tatemmo. Makè pon ka Jhâbâ dân ghulâ bisa. Anapa? Karena akses, akses. Bân tao ka akses, yâ? Bânnè askes kana'. Akses jalan, yâ, maksodda ro, yâ, jârèya, ra. Engko' orèng padâ ta' tao kèya. Lha, jârèya, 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 jârèya. Lha, akses ro maksod sè nojjhu ka bengko, ghuru. Aghuru ceppet. Bisa ghulâ ngebbut sanèka, ghuru. Nèngghi dhâri Bhângkalan ka Compo' 2 jhâm dâpa', marè jârèya nyabbhur sakejjhâ', tèdung bâdâ, yâ, ro. Maksodda nyabbhur tanang, ro, ka ano. Bânnè ghun Kè Kholil, malolo mon Kè Kholil kan odi' dâpa' ka Compo'. Ghun odi' bâriyâ marè ghânèka karè sè mangkana polè. Enten ghulâ enten ta' odi' nyabbhur, nyabbhur maksodda ro nyabbhur tanang, Pak. Iyâ, jhât ghulâ jhât ta' èkabhuto pangajhiânna mangkèn bân empèyan. Jhât èkabhuto tandhingnga Kè Kholil. Kèng arè la ro-morowan, la arèya nyamana jhâ' sakènga moson la èlang rèya. Ghâllu. Jhâmo la karè ajhâmo engko'. Ghâllu, ra. Jhâ' rèng nyoson acara sala. Coba, coba di-budi, kan ghulâ pagghun neng è attas bân Kè Kholil. Dâ' remma kobâsan sampè' marè, ta' ènggi? Arè mon pagghun karè sèngko' arèya, aro la ngandhâng la, molè ghânettong la. Ko' bânnè ta' tao, ko'. Molè sakalè kakabbhi. Pon. Dhâri parèngna sabbhâr Kè Kholil bân Allah. Dhâri parèngna dhâddhi rèng sabbhâr. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi. Jhughânan sè sanget abdhina amoljâ'aghi salèrèpon sè moljâ. Hah? Mulai kaloppaèn, bâ'ân jârèya. Sè abdhina moljâ'aghi salèrèpon sè moljâ Kiai Solehuddin, S. S.Ag. Iyâ kan bâdâ dot terro kan. Arowa S bâdâ titi'in. S.Ag., sarjana agama. Arowa bâca'anna S.Ag. Dâ', dâ', iyâ. La, jârèya mon èbâlâi. Coba tèngghuna neng HP bân. .co.id. Kan ikowa. Com, com. COM, com. Bâca'anna com. Dot com, dot, dot co, titik polè, dot, dot. Aro bâca'anna .co.id. Mon Hairuddin kan ta' andi' titel, jâ' adâ' dot adâ'. Osa dot-dotan bân. Saporana, ghi. Jâ' rèng ghun maca engko'. Neng rè kana'. Beserta keluarga besar èpon sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi jhughânan sè sanget abdhina amoljâ'aghi salèrèpon sè moljâ Kiai Haji Fawaid sè ampon mokka' acara pada hari ini. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi jhughânan salèrèpon sè moljâ Kiai Muhammad Rawi. Tor jhughânan salèrèpon sè moljâ Kiai Nidaul Khaliq. Arè biyasana palèman kandhâ rè, mon tengah bâgi nengko' rè. Mon jâ' satètèpan bâdâ, wa'. Arè biyasana mon ghulâ apidato, molè kandhâ rè. Ara bi' engko', jâ' terro tao arasan bhuto ka engko', jâ'. Jâ' ta' endâ' engko', jâ', mon ka Kè Khaliq, jârèya. Engko' la koèdina'aghi kadhibi'. Sè bâdân kaulâ amoljâ'aghi tor jhughân sadhâjâ para masyayikh, para kiai sè laèn, sè saporana abdhina ta' bisa nyebbhut asma-asma agungngèpon tong-persèttongnga, Karena keterbatasan pangaonèngan abdhina, tor jhughân tidak adanya bocoran dari panitia kaangghuy abdhina. Manabi Kiai Haji Khalil ghellâ' èparèngè, dan kaulâ ta' èberri' catetan. Iyâ dina, ta' arapa jâ'. Maksoddhâ manabi Kiai Khalil malè ta' posang-posang, mon engko' rèken soro paposang masalah jârèya. Engko' ta' entar sang-posang polana jârèya. Ta' entar nya'-bânnya' mèkkèr polana sè nyebbhut asmana rèng alèm. Iyâ, jâ' sakènga bâdâ èsebbhut, cè' pèrakka ghulâ. Ghulâ ta' entar mèkkèrè ghânèka, karena dân ghulâ bânnya' sè èpèkkèrè jhughân è compo'. Iyâ, èberri' catetan èsebbhut, salaènna sè umpama ta' apal, lo, iyâ, ta' èberri' neng-neng. Ko' ta' entara bâng-blimbâng polana jârèya. Ghulâ la ko' ta' èberri' malolo mon ta' la-ghâlâ mènta, ro. Nah, jadi, ta' bisa jâ'. Ai catetan, ai. Èsangghuy urusan apa, ghuy? Pon. Namun begitu tidak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sè sadhâjâna sanget abdhina amoljâ'aghi tor jhughân nakdimaghi. Aparatur pemerintah, wabil khusus Ibu Kepala Desa Kolpoh beserta perangkat-perangkat dhisaèpon atau yang mewakili sè sempat hadir arè mangkèn è tempat ka'dinto sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Jamiatul Hadrah Al-Banjari New Al-Bustan sè ampon mimpin dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ kaangghuy ngatorraghi tor-ator sè sanget molja bân istimewa dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sadhâjâ jamaah pangajiân, baik lakè'an sè ampon alongghu sèpa' sampè' dhâtthi' mangkèn panèka ghi' sèpa', alhamdulillah. Èngghi, napa kèng dâ' remma ta' tao. Kèng sè jelas sèpa' mangkèn nèka ghi' kobâsana. Dâri pagghun èpasèpa' nga' nèka dâ' budi. Binè'an sapanèka jhughân. Bâdâ sal-sal sakonè' kèng enten. Ta' sampè' madhâddhi, napa nyamana, ta' nyamana ka pamandangan. Iyâ, bâdâ sè tebdâ' bârâ', bâdâ sè tebdâ' tèmor. Iyâ, biyasa ngajhi rè, iyâ, Bing, iyâ, mon la lesso. Iyâ, dinah tebdâ' bârâ' bân ta' arapa jâ. Sè ampon hadir dâ' ka tempat ka'dinto arè mangkèn, moghâ-moghâ hadir ghulâ bân panjhennengngan sadhâjâ andhârân dhâddhiyâ panyambhung sè raket, sè bhâghus, sè tamba sekken panyambhungnga dân ghulâ bân panjhennengngan dâ' ka para ru-ghuru, dâ' ka para rèng alèm, dâ' ka orèng-orèng sè molja, mongghu ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Sè ka'dimma kalabân panyambhung arè mangkèn dân ghulâ bân panjhennengngan hadir ka tempat ka'dinto ghulâ bân panjhennengngan niyat nyambhung, moghâ-moghâ pagghi' saamponna dâpa' ka alam akhèrat, dân ghulâ bân panjhennengngan èparèngè ghâmpang kaangghuy maso' ka sowarghâna Allah kalabân sabâb aghâlèttèng dâ' ka rèng alèm, dâ' ka ru-ghuru sè bâdâ è tempat ka'dinto. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi jajaran panitia sè ampon rèla ngorbhannaghi artana bân dhunnyana, pèkkèran bân tenagana, sadhâjâ, baik sè resmi maupun sè ta' resmi, baik panitia panèka sè bâdâna neng è ka'ento otabâ sè bâdâna neng è lowar, sè ampon rèla ngorbhannaghi artana, moghâ-moghâ sè nyombhâng acara arè mangkèn bân Allah andhârân èparèngana tamba sukses. Amin, Allahumma. Andhârân bân Allah tamba, andhârân èparèngana ètambâi tamba jân kaya. Amin, Allahumma. Manabi andi' otang panitia, moghâ-moghâ andhârân èpaleppasa dâri otangnga, sabâb aotang sè arè mangkèn panèka. Amin, Allahumma. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, hadirin, hadirat, kaum muslimin, kaum muslimat, pendengar di mana pun Anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ è bâjâ sorè arè mangkèn menjelang pettang, dân kaulâ bân panjhennengngan bisa hadir dâ' ka tempat ka'dinto dâlem cuaca sè cukup seggher, cukup napa nyamana tèngghi, kobâsa arè mangkèn panèka. Malarat menciptakan suasana seperti ini, malarat. Nah, èngghi. Mangkèn panèka bâgiyânna nèmor panas. Tapè mangkèn alhamdulillah bân Allah ta' èpaojhân, tapè ta' panas. Andhârân dhâddhiyâ partandhâ. Sè hadir arè mangkèn kalabân sabâb acara panèka, andhârân nambâ'âna niyatan bân angan-angan dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ mulai jauh-jauh hari. Ponapa? Èngghi panèka memperingati kelahiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal bulan kelahiran Kanjeng Nabi ini masih jauh. Tapi dâri asaradhâna tan-tarètan kolpo, mangkèn ghi' bulân Dzulhijjah, anèka pon ngaraya'aghi kalahiranna Kanjeng Nabi, dâri èstona dâ' ka Kanjeng Nabi. Mè' pola kalabân èsto lèbât kalahiranna, mè' pola moghâ-moghâ andhârân èsto jhughân dâ' ka Kanjeng Nabi, sè saèngghâna tamba cinta dâ' ka ajunanèpon Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. È ka'dimma acara napa nyamana peringatan Molod panèka dikemas kalabân pangajiân. Sè pangajiân panèka sangat-sangat napa nyamana menyentuh dâ' ka hati dân kaulâ bân panjhennengngan. Dâri beliau Kiai Haji Khalil Yasin panèka cè' sampornana bân cè' cokoppa ampon. Andai kata manabi ghâbây ngen-ngangen bi' dân kaulâ bân panjhennengngan, anèka pon cokop. Nèka. Hanya perlu digarisbawahi, sareng dân kaulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ, dhâbuna beliau sè ampon abit bâdâna neng ka'anto ghi' bhuru panèka, beliau panèka memberikan napa nyamana pangajiân dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan, pentingnya dua hal. Pertama, èngghi panèka napa? Apa, Jan? Iyâ, iyâ, polana ngèdhing dissa', Pak. Iyâ, jadi, jero enga'. Iyâ, mara mon enga' nomer 2 apa, mara? Hah? Oh, iyâ sih. Mon bâgiyân dissa' neng dâjâ, Gun. Ta' tao apa jâ sè maso', ta' tao. Apa sè maso' jârèya ta' tao kèya. Sè pèkkèr ta' tao kèya. Arè maghi lakèyan, iyâ padâ bhâi dâ' iyâ. Èdina, maghi la neng dâ' iyâ ro la torot. Sè penting ngajhi ta' ènggi, Pak. La torot dina, pagghun ghânjhârân pagghun ollè. Ngartè ollè ghânjhârân, ta' ngartè pagghun ollè ghânjhârân. Atoro' pangajiyân ollè ghânjhârân, ta' atoro' pagghun ollè ghânjhâ-. Ampèyan atoro' ka pangajiyân, ampèyan pagghun asambhung ka rèng alèm, ta' atoro' ka èssèna pangajiyân, insyaallah mè' pagghun asambhung ka rèng alèm. Dâ' nèka, ghuru. Dua dâri Kè Khalil sè parlo èkangen-ngangen bi' ghulâ bân panjhennengngan odi' è dâlem masyarakat. Napa? Sèttong, jhâ' bur-lebbur nyoro, ayu mon bisa alako kaadâ', berikan contoh pertama ka pasèra, ka pasèra bisaos. Terutama dâ' ka keluarga dhibi' ghulâ bân panjhennengngan. Ghulâ bân panjhennengngan neng-enneng è lem roma, neng-enneng è sèttong keluarga, jhâ' bur-lebbur cerèmè sè lako nyoroa malolo, tapè ghulâ bân panjhennengngan mon bisa berikan contoh. Na' poto ghulâ bân panjhennengngan, binè ghulâ bân panjhennengngan, insyaallah mon contona teppa', insyaallah bhâkal atoro' kabbhi satu keluarga. Mon ta' parcajâ panjhennengngan, lakè'an è bâktona akabin bân binè'an, lakè bân binè è bâktona atemmo acampo lu-ghâllun, sè lakè pas abhâsa ka sè binè', tèngghu, kèng mon ta' abhâsa sè binè' jhâ' ko'-cèngko'. Èngghi. Lè', Lè', ka'dimma panjhennengngan, Lè', ka'dimma sampèyan, Lè'? Dân kaulâ bâdâ è dâpor, Ka'. Masthè nga' nèka. Coba sè lakè', "Lè', bâ'na bâdâ è dimma, Lè'?" Mon pojhur, mon pojhur sè binè' panèka abhâsa. Anapa? Karna sè binè' ghânèka jhât ampon ollèna mondhuk, èbâlâi bân rèng towa bân ru-ghuruna, soro abhâsa ka sè lakè', insyaallah bisa abhâsa. Mon padâ budhun. Jhâ' la kowa-kowakan dâri jhâruna, Ka'. Jhâ' engko' bâdâ è dâpor, engko' molèna ghellâ' mon ta' èkowa. Ngghi, ayo berikan contoh yang terbaik. Kana' poto sanèka kèya dhâbuna Kè Kholil ghellâ'. Ampèyan jhâ' ghun bur-lebur nyoro ngajhi ka na' poto. Ampèyan ngajhi kaadâ', ana' bhâkal ngajhi. Ampèyan jhâ' ghun bur-lebur nyoro na' poto, nyoro binè abhâjâng. Ampèyan dhibi' ta' abhâjâng, malarat sè atoro'a. Ampèyan ngoca' ka na' poto, jhâ' bur-lebur ampèyan nèngghu ojhung, ampèyan neng bunadâ, dhu dhâddhi apa? Bâ'ân jârèya. Jhâ' ko' ta' entara bât-nabât san-kasanaghi, jhâ' ongghu ra. Ko' tako' èkomoso bân dinna' ta' èonjhâng polè ko' dhâggi' ko'. Ajâ arè adâ' pegghellân. Jhân Kè Kholil ghellâ' rèya. Engko' ghun nerrossaghi. Nomer dua. Lagi, anèka malem polana pon. Ghulâ ghi' ngallèyaghi, yâ. Enjâ' ongghu, ngallèyaghi. Maksodda ngallèya ka compo', ro. Iyâ, maksod molè ghâllu, marè maghrib ghulâ mangkat polè. Padâ bhâi rèya ghâllu, ra. Kèng ghun ta' paham. Enga' Kè Kholil, jhâ' engko'. Kèng ghun tamaso' iyâ bâk pendhânan kèya, dâ, iyâ, ro. Lha, jârèya panèka bhâlâ ngèssè'èn kèra. Enjâ' ongghu. Kè Kholil ka kanto terkenal. Hairuddin ka Bhângkalan, dâ' iyâ, ro. Poropan la, Kar. Tello', dâ' iyâ. Samalem duwâ'ân. Ongghâ kaduwâ' ghi' kola satèya samalem. Ongghâ ghi' la. Èngghi, kellar kaduwâ' kola satèya. Mon ri'-bâri'ân sèttong bhâi ngaleppek la. Mon satèya la endâ' kaduwâ' kola. Bisa la. Maksodda ghi' tegger, ro. Insyaallah sakejjhâ' ghi' bisa katello' ghi' arè. Nomer dua, can Kè Kholil ghi. Ghulâ ghun malè tambâjân nyellet, wah. Arè kan ghi' bâng-ngambâng bâdâ è attas molaè ghellâ' rèya. Arè jhâ' sakèng èseltè' sakonè' bhâi, dâpa' kalowar èlang ka kabbhi. Apa can Kè Kholil? Ta', ta'. Laju sè enga' engko' Kè Kholil sè ngoca' nga' rèya. Mon ta' èko ghun. Dhâddhi bi' ghulâ ècellettaghi ghâllu. Nomer dua, can Kè Kholil, empiyan jangan berharap untuk menjadi orang sukses. Jangan berharap untuk menjadi orang yang baik, jangan mengharap ghulâ bân panjhennengngan untuk menjadi orang yang tinggi pangkat, senneng odi' è dhunnya, sementara ghulâ bân panjhennengngan ta' mau, napa nyamana, ta' mau menerima akan cobaan dari ajunanèpon Allah. Karena napa? Katèngghiyân, kasuksesan, kakayaan bân samacemma diukur kalabân musibah sè dâteng dâri ajunanèpon Allah. Ta' osa ghân Kanjeng Nabi, Kè Kholil dhibi' rè. Kè Kholil rè. Arapa Kè Kholil ma' dhâddhi nga' nèka mangkèn? Karena Kè Kholil panèka penderitaannya cukup besar. Tèngghi, pertama lambâ' ghi' èpondhuk, Kè Kholil pernah mènta ka paraban, èkotèpèn cellor. Dhâbuna, ta' èkendhâ'in mènta paraban. Iyâ mon satèya, makè la modhilè nga' rowa, ghâllu ro. Jhâ' rèng bâ ghântheng dhâng la satèya, aca-aca apa, bân? Jhâ' rèng mon dhâng la orèng neggu' pèssè, can Kè Kholil dhibi', jhâ'. Mon orèng dhâng la neggu' pèssè rè, apa'a bhâi ro? Ghâllu ro. Arèya ghun ka rèng engko', makè la ghâllu ra neggu' pèssè, ko' pagghun ta' lem bâdâ rèng ngabâs. La dinah torot. Ghulâ andi' binè, nè. Kè Kholil, nè, bânnè ta' malarat ghânèka. Menderita. Èngghi. Dhâddhi orèng sè tèngghi nè, tanpa lèbât dâri penderitaan, jhâ' ngarep kaangghuy tèngghi yang sebenarnya. Hairuddin, marèla menderita. Onèng kabbhi mon bâgiyân kolpor. Hairuddin rè atanè bhâko, ngowan sapè. La lèma' ta' gung-tanggung. Sapè la lèma', bhâko 15.000, èkadhibi'in nyèram. Tèngghi, èkamoso bân rèng-orèng sè bâdâ neng è pajhung nèka. Èkamoso bân dhi'-majhâdhi' sè bâdâ è pajhung panèka. Enten ghulâ pagghun sabbhâr. Dân ghulâ ta' les-bâlessan. Mon bâdâ orèng bâji' ka dân ghulâ, dân ghulâ ta' males bâji'. Nèka la, inilah dhâddhina. Hairuddin nèka. Ghâllu ro, ma' tao, bân. Sè la nyala, ro, matè kadâ' kabbhi. Kan mangkana sampèyan pasabbhâr. Mon la salaèn orèng, neng-neng. Èkènyè bân orèng, neng-neng. Ghânèka sampèyan mon parlo, orèng sè ngènyè, orèng sè anu ka sampèyan ghânèka, dhuli mellèyaghi roko'. Arapa? Karna ghânèka alat kaangghuy matèngghi ghulâ bân empèyan neng budi arè, dâ' iyâ. Khairuddin, marè la kakabbhi. Ghulâ terro andi'â pèssè 25.000 lambâ' èkèrèmmaghi ka ana'na. Nambu adhâghâng bâto-bâta, wa. Potè kabbhi kantona. Mangkèn, jhâ' acaca, jhâ'. Ma' polè ghun 25.000, ghâ' ghâllu, ro. Ma' caca, bâ. Arèya bânnè urusan ghâmè' mon satèya bânnè. Oh, la jârèya manèka, la jârèya. Enten ongghu. Dhâddhi orèng tèngghi anèka sesuai kalabân napana nyamana. Kalabân musibah sè dâteng dâri ajunanèpon Allah. Garis bawah dâri sè èsampayaghi sareng beliau. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè barokah manfaat dâ' dhân ghulâ bân para panjhennengngan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sè hadir è tempat ka'dinto arè mangkèn, andrèn ta' ghun lebura nyoro, andrèn bisa memberikan contoh dâ' ka sè laèn. Amin, Allahumma. Andrèn èparèngana sabbhâr dhân ghulâ bân panjhennengngan narèma cobâ'ân, cobâ'ân dâri Allah, cem-macemma cobâ'ân, mè' pola dhân ghulâ bân panjhennengngan bhâkal èpatèngghi sareng ajunanèpon Allah. Amin, Allahumma. Dâri dhân ghulâ, karana dhân ghulâ panèka terakhir, èngghi walaupun kadhi ponapa, èngghi pagghun kodhu bâdâ, kèya ghâllu ra. Iyâ, masalah enga' ta' enga'an bân karana tadâ' sè nyellettaghin. Iyâ, dina, ngantol la ta' arapa, ghulâ ta' kosè èman. Iyâ, mon enga', iyâ, alhamdulillah. Para tan-tarètan sè dhân ghulâ amoljâ'aghi, momentum, momen, iyâ, iyâ, jârèya, neng-neng ra. Lèko la karè ngoca' dhu bâdâ remma. Momen merayakan nèka kelahiran Kanjeng Nabi, Maulud, ya, ta' èngghi? Momen hari ini, èngghi, moghâ-moghâ kalabân perayaan Molod arè mangkèn panèka, sadhâjâ sè hadir, terutama panitia, sè ka'dimma panitia panèka paling banyaknya èngghi panèka alumni dâri mosolla sè bâdâ è tempat ka'dinto. Moghâ-moghâ kalabân acara sè arè mangkèn panèka nambâ'âna semma' dâ' ka santrè-santrè, terutama alumni sè dâri ka'anto, tamba semma' dâ' ka ghuruna, tamba èkasennengngè sareng ghuruna, tamba èkaridhoè sareng ghuruna. Amin, Allahumma. Karna tanpa napa nyamana sennengnga ghuru, tanpa ridhona ghuru, tanpa napa nyamana sekkenna hubungan bân ghuru, jhâ' arep ghulâ bân panjhennengngan panèka bhâkal senneng odi' neng è dhunnya, jhâ' arep. Ma' polè dâlem kabâdâ'ân ta' neggu' pèssè ghulâ bân panjhennengngan, parajâi pangasèlna ghulâ bân panjhennengngan, pabânnya'è pangasèlna, kèng ta' bhâghus hubunganna bân ghuru. Jhâ' arep kaangghuy senneng, jhâ' arep. Nemmo bhâi, nemmo bhâi. Ka ghuru ta' bhâghus, ka rèng towa ta' bhâghus, ka mattowa ta' bhâghus. Tello' nè, terutama ka ghuru ghulâ bân panjhennengngan ta' bhâghus hubungan. Saèngghâ aobâ parasaanna ghuru dâ' dhân ghulâ bân panjhennengngan, kabbhiyâghi tompo' dhunnyana ghulâ bân panjhennengngan. Malarat nemmo senneng odi' è dhunnya. Malarat. Èngghi. Mangkana, moghâ-moghâ kalabân parayaan arè mangkèn panèka, ta' lakè'a ta' binè'a, sè jhât ampon taorasan nyantrè neng tempat ka'dinto otabâ sè nyantrè neng tempat sè laèn, panjhennengngan andrèn èparèngana tamba jhân sekken hubungan bân ghuruna, andrèn ollèya ridhana ghuruna. Amin, Allahumma. Para tan-tarètan sè dhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkèn panèka ghuru alif, ghuru madrasah panèka udah ta' terbaca. Mangkèn panèka ta' èbâca bân orèng, ta' èbâca bân santrè, ta' èbâca bân dhân kaulâ bân panjhennengngan palèng bânnya'an. Mangkèn ghuru alif panèka tersisihkan, ghuru madrasah tersisihkan, sè peddhâng panèka ghuru berikutnya. Ghuru pondhuk karena terkenalan. Padahal jhubâ' bân bhâghussa ghulâ bân panjhennengngan, jhubâ' bân beccè'en na' poto ghulâ bân panjhennengngan sè nantowaghi langghâr bân madrasah sè bâdâna neng dhisa. Mon langghâr la ta' ridha ghuruna, la ta' senneng ka morèd, ka na' poto ghulâ bân panjhennengngan, madrasah la ta' senneng, kiyaèna la ta' senneng ka pottra-pottrè ghulâ bân panjhennengngan, jhâ' arep Allè ka ka'emma bisaos, allè ka pondhuk ka'dimma bisaos sè tèngghi. Kèng mon tamba ajân bhâghus, ghulâ terro atanya'a ghuruna. Kan mangkana mangkèn panèka bânnya' sè gagal. Anapa ma' bânnya' orèng panèka gagal? Mamondhuk ana' èghibâ ka jhâuna, ollè samènggu palèman, ollè sabulân palèman, makè ta' palèman. Makè pon la ta' palèman, pernah neng è pondhuk, war-kalowarra dhâri pondhuk bânnè tamba ajân bhâghus, mala ajân budhu. Mon ta' èngghi ngatowaèn kabudhuwân. Anapa ma' sanèka? Anèka langghâr sè dhâddhi masalah, madrasah sè bâdâ è dhisa sè dhâddhi masalah. Can pasèra? Napa can kaulâ? Bhunten. Anèka dhâbuna Habib Abdullah Al-Haddad. Ca'èpon Habib Abdullah Al-Haddad, "Wa adarru syai'in 'alal murid taghayyurus syaikhi 'alaihi." Palèng bhâbhâjâna dâ' ka morèd, palèng bhâbhâjâna dâ' ka santrè. Pasèra bisaos, ca'èpon Habib Abdullah Al-Haddad, ketika ghuru panèka aobâ parasaan dâ' ka santrèna. Pasèra sè ampon aobâ parasaanna ghuru, ghânèka palèng bhâbhâjâna dâ' ka morèdda pon. Palang ghulâ bân panjhennengngan ana', mon sampè' ghuru sè asalla senneng pas ta' senneng, sè asalla lebur pas ceremmet. Palang na' poto ghulâ bân panjhennengngan. Ta' pangrasa kadhâng ghulâ bân panjhennengngan. Ketika ana' ghulâ bân panjhennengngan dâlem kabâdâ'ân kadhi ka'dinto, èbâta' dâri langghâr, èbâta' dâri madrasah sè bâdâ è bâbâ panèka. Ca'èpon Habib Abdullah Al-Haddad, "Walau ijtama'a masyayikhul masyriqi wal maghrib," andai kata samarèna dâri ghuru langghâr, ghuru madrasah, ampon ta' ollè ridho, laju pakompol kakabbhi, ghuru molaè dâri bun tèmor sampè' ka bun bârâ'ân alam, jhâ' ghun ngala' neng è Sumenep rèya, laju kèpattaghi ka ka'emma pottrana panjhennengngan. Molaè dâri bun tèmor ka bun bârâ' pakompol, mabhâghusa pottra-pottrèna ghulâ bân panjhennengngan, lam yastati', ta' mampu kaangghuy madhâddhi rèng bhâghus. Hatta yardha syaikhuhu. Kecuali ghuru sè bâdâ neng è bun bâbâ, sè la ta' nèser, sè la aobâ parasaanna, ghânèka ridho, buru ghânèka pottra-pottrèna ghulâ bân panjhennengngan bisa dhâddhi orèng polè. Sanèka, ghuru. Mangkana moghâ-moghâ, nè, inisiatif yang sangat baik dâri alumni-alumni sè bâdâ neng è pondhuk, neng è langghâr panèka. Ayo hidupkan hubungan sareng ghuru enga' arè mangkèn panèka. Andhârân tamba jân semma' dâ' ka ghuruna. Amin, Allahumma. Samangkèn bânnya' sè loppa ampon ka ghuru. Ghuru Alif nèka katon bânnè ghuru. Adâ' ènthèng-ènthèng, ro. Mangkana dhâbuna Kè Kholil ghellâ', mon ka ghuru Alif biyasa, sedangkan dhing la ka tokang ceramah, mon dhing la nompa' Alphard, nompa' Pajero dâri jhâuna, aku sè taker makè asalaman, ku sè palè' pa' kalè. Udah, iyâ. Mon dhing la ka Kè Zainuddin, aku isa kalajâ, bârâs, Kè. Jhâ' pas tabbhu colon mon ngajhi, dah. Èngghi, ka ghuru nomer tong, ka ghuru enjâ' ongghu. Mon terro senneng. Iyâ, mon terro ta' senneng, iyâ atorè. Èngghi. Ghulâ nga' ghânèka, Jat. Dhi ghulâ ka ghuru nga' ghânèka. Alhamdulillah. Mangkèn, alhamdulillah, senneng. Èngghi, moghâ-moghâ dâri parèngna senneng kakabbhi. Pon, cokop. Ngene ghânèka. Yâ, cècèk-lècèk. La ontep ngabâsaghi, yâ. Wah, bânnè ta' tao ka sistem sampèyan. Mangkana mon jhâng ghulâ sampèyan tennang, ghulâ ambu, pon dhing la ngabâsaghi ta' patè nyaman. È dhissa' lo ngantang èngèr la. Itu betul, jâ. Wah, sengko' ta' tao apa. Jhâ' mon Kè Kholil ghellâ' neng dâjâ kabbhi. Mending neng bâgi neng ko' neng dâjâ. La'-mala' ètè kabbhi la. Ko' sè berrâ' bulu kottna matan, lo. Ètajâ' ka attas pagghun bhâi. Iyâ, dinah pokon dâri parèngna apolong bân rèng alèm paghi, ghi, Bu, ghi. Termasuk sowarghâ kabbhi. Apapun keadaan ghulâ bân panjhennengngan. Can orèng pon budhu, pon jhubâ', pon ancor la toroddhin. Antarèna parèngna sowarghâ kabbhi. Saka'dinto bisa, sè bisa bhâdhân kaulâ sampayaghi, korang bân lebbina nyo'on sapora. Kacangkolangan nyo'on sapora, umpama bâdâ bhendherrâ, antarèna dhâddhi èlmo sè barokah manfaat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum. warahmatullahi wabarakatuh.